l'intégrité territoriale de la RDC. Arimo gishigisha ntavura mu gihe nyakubahwa perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yakomeje kwitwaza yuko intambara zikomeye afite arizo ari kurwanira hanze y'umupaka wa kino gihugu, ariko kandi n'ubundi akavuga umupaka umwe uhuza u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubu rwagati ibiganiro yashatse kugirana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se byashaka gukorana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ubwo naya masezerano nyine yasinyanye n'aba banyamerika byanga bikunda ngo ashobora kuyagwa hejuru cyangwa se bashobora kuyamuryoza. Tugiye kwinjira mu makuru ari kuvuga ku bijyanye n'intambara batavuga rumwe na Tshisekedi bamaganiye hano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubu aka kanya turi kuvugana abatavuga rumwe n'ubu butegetsi ngo bafite imbaraga zikomeye kurusha UDPS, ku buryo ngo mu gihe batangira kumuhindukirana rwose ngo bigoye kuba yabasha kurwana runo rugamba amaze iminsi ahanganira hanze ya Kinshasa n'urundi ruribuze kubuka rwagati Kinshasa mu mujyi. Leta Zunze Ubumwe za Amerika kandi ngo hari ikibazo gikomeye cyane yuko nibabona yuko hari abantu batangiye kubamagana no kubarwanya b'abanyekongo ubwabo nabo ngo bitewe n'uburyo banga icyasha banga urubwa ku ruhando mpuzamahanga nabo bashobora guhita bahagarika amasezerano bendaga gukorana n'ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Leta Zunze Ubumwe za Amerika isobanura yuko bari guharanira inyungu hagati y'abaturage ba Amerika n'abaturage ba Kongo, ngo mu gihe babona abanyekongo rwose babyamaganira hejuru bakirirwa bandika ku mbuga babasebya, ngo birashoboka cyane yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika bagira bati inyungu twashakaga guharanira ku butaka bwa Kongo kugira ngo mwese zibungure reka tubihorere mwaramutse. Tugiye kwinjira muri uru rugamba Tshisekedi bari kugenda bamusunikiramo. Ni umugabo umaze iminsi ahantu hose ari kuvuga yuko n'ubundi ngo u Rwanda ruteje ikibazo ku butaka bwa Kongo. Ejo bundi uyu mugabo Rwose uheruka ku butaka bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yarinze asohokayo nta hantu nato agaragaye mu itangazamakuru avuga yuko agiye gufasha Tshisekedi u Rwanda, kandi Tshisekedi mu byo sobanura avuga yuko nta kindi kibazo na gito afite uretse mu Rwanda rwateye Kongo. Ni umugabo benshi ngo banamaze gucisha mu ijisho bamubona yuko ayigize umwana murize kubera yuko ngo u Rwanda akomeza kuvuga yuko rwavogereye Kongo. Conference de Berlin irabisobanura neza yuko abaturage b'abanyekongo bari kurwanira uburenganzira bwabo nyine n'abanyekongo bafite kwemera bakaba baganira nabo n'ubutegetsi bwa Kinshasa ubwo bakagira ibyo basinyana mu masezerano. Nibwo buryo bwonyine abanyamahanga cyangwa se abantu bari hirya no hino basabye ubutegetsi bwa Tshisekedi. Gusa ariko kandi ku ruhande hagaca babirigi bamubwira yuko rwose bari abantu bidashoboka yuko baba ku butaka bwa Kongo, na bamwe mu Bafaransa bakomeza kuvuga yuko byanga bikunda M23 ngo ari abanyarwanda bateye Kongo bazabirukana. Ubwo rero Tshisekedi hari urugamba ngo ari kurwana by'ukuri azi yuko ari urwandanze, hakaba ariko kandi n'abacinyi bakamubwira yuko bamushyigikiye kandi urwo rugamba agomba kuzarutsinda. Abahanga bavuga yuko Tshisekedi ngo ari mu mayira abiri ku bijyanye n'abamukoresha cyangwa se ngo bamushyize ku butegetsi, rero ngo ntabazo wamukuraho n'uwamufasha kubutindaho. Tugiye kwinjira mu makuru yacu b'iki gitondo. African Union ni umuryango wagiye ushinjwa kuba nawo ngo utaragaragaje imbaraga zikomeye ku kurengera Afurika n'ibihugu bya Afurika n'inyungu z'abanyafurika muri rusange. Perezida wa Komisiyo ya African Union yihuriye na Perezida Paul Kagame baganiriye. Turaza kwinjira twumva ibiganiro bagiranye. Ni ukuvuga ngo African Union abantu benshi bayitunze intoki no kuvuga yuko ngo rwose ifite icyuho gikomeye cyane kuba nta kintu ibashije gukora no gutabara ibihugu bya Afurika. Ubwo ni mu gihe u Rwanda baruzutaguzaga amahanga yose akaruhagurukira, nta statement n'iyi nimwe, nta tangazo n'iri nimwe ryigeze rigaragara rya African Union nk'igihugu kinyamuryango. U Rwanda nyine nibura ngo African Union imere nk'iruvuganira cyangwa se ivuga yuko ibyo bari kurukorera bidateze gutanga ibisubizo mu bibazo bibarizwa mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aba banyacyubahiro bambi rero bahuye, Perezida Paul Kagame na Perezida wa Komisiyo ya African Union. Turaza kwinjiramo turi ibiganiro bagiranye. Niba kandi byanga bikunda u Rwanda ntiruhwema cyangwa se ntabwo rugero tuza kubijyanye no kugaragaza impungenge rutewe n'umutekano muke w'uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'umutwe w'iterabwoba wa FDLR buri gihe ushaka kwambuka ngo ukureho ubutegetsi bw'u Rwanda. African Union ntabwo yigeze yumvikana ku karubana nayo yamagana uriya mutwe. Ni umutwe usa n'uwakingiwe ikibaba n'isi ngari yaba Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abafaransa cyane ko bavuga yuko ngo ari moteri yabo, na cyane ko inama zikomeye abagiye bihisha benshi bishe ku butaka bw'Ubufaransa, Ubwongereza buruca rukarumira ndetse n'abandi bakomeye hirya no hino ku isi. Haza Ubutaliyani buherutse kwicirwa ambasaderi wabwo ku butaka hano bwa Kongo, rwose bikarangira aho ngaho Abataliyani bakicecekera nyamara bazi uhitanye mu diplomate wabo. Byose byagaragaje yuko FDLR ngo hari abantu batuma iba hariya rwose banakeneye yuko ihamba kandi igomba kuhatinda. Reka mbaye ikaze ku makuru yacu ya mbere y'iki gitondo. Imirimo yanyu nizere yuko mwagezemo kandi biri kugenda neza. Amagara aramirwa ntamerwa yabungabunge rero ugana uzima bola, ugana ubuvuzi gakondo bukoresha ibimera. Hamagara cyangwa se wandikire nimero akamenyetso ko guteranya 243 993 1139 aho waba uri hose. Ntugire impungenge kubera yuko ubona ubufasha mu ndimi zigera kuri enye dukoresha mu karere: Igifaransa, Icyongereza, Igiswahili ndetse n'Ikinyarwanda. Ntugire impungenge, murumvikana. Bakorera ku butaka bwa Kongo mu gihugu cy'abaturanyi, kujyayo byaroroshye. Duharanire kugira ubuzima buzira umuze. Ndabifuriza yuko muri buze guhaha mukaronka.
Nimunyemerere tubyukire ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Kinshasa. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi na Tshisekedi bamaganiye kure rwose amasezerano ashaka kugirana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aya ni amakuru ari buze kugenda akagera Washington. Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Gendarme du Monde, ntabwo bashaka kugaragara ku isi na gato. Niba bashaka yuko hari agatotsi kabajyaho kuri diplomasi mpuzamahanga, mu bukungu, mu gisirikari n'izindi domaine izarizo zose. Ibyo rero byatumye buri muntu atekereza yuko Tshisekedi byanga bikunda ngo agiye kuvomera mu gitete. Ihuriro Lamuka nirigizwe n'amashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ryamaganye umugambi wa Perezida Felix Tshisekedi wo kugirana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika amasezerano y'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Ku wa gatatu Mata 2025 Tshisekedi yakiriye intumwa za Amerika zirimo umujyanama mukuru w'iki gihugu muri Afrika bamwita Masadi Bolosi. Rero baganiriye ku bufatanye bw'ibihugu byombi mu iterambere no mu mutekano. Bolosi yagize ati, nishimiye amahirwe nagize yo guhura na Perezida Tshisekedi. Twaganiriye ku ngingo zitandukanye zirimo iterambere ry'umubano wa Amerika na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ushingiye rero ku bucuruzi. Mwumvise iby'amasezerano y'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Twasuzumye icyifuzo cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kandi nishimiye kubatangariza yuko nge na Perezida twemeranyije ku nzira ijya mbere rwose iyo kutegura. Ubwo yavugaga yuko ari uriya mushinga rwose wo kwigabiza ibirombe bitandukanye mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bagatera hejuru bakikuramo umutungo kamere. Uyu mwene Tshisekedi yasezeranyije abanyamerika yuko ikintu cyonyine bashakaho ari ukumwamururaho M23. Izi ntare za Sarambwe ngo bakazimenenganisha bakazisubiza iyo zavuye, na cyane ko n'umugabo ngo iyo zitagiye mu birunga ahandi abashinje cyangwa se ahandi avuga yuko bakwiriye kuba ni ku butaka bw'u Rwanda kubera yuko ngo ntabwo yemera yuko ari abaturage b'abanyekongo. Niwe mugabo ku butaka bwa Kongo ngo baboneye imbaraga nkeya. Ni umugabo buri gihe utakatabaza akavuga yuko abaturanyi be cyangwa se bakure aribo bantu bashobora kumufasha ngo ibyo atabasha akwikemurira. Rero igikomeye cyatumye leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yegera Amerika ni ukugira ngo izayifashe kurwanya imitwe yitwaje intwaro. Rero inayubakire inzego z'umutekano kugira ngo izashobore rwose kurinda ubwigenge n'ubusugire bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibyo Tshisekedi yabisobanuye kuva muri Gashyantare 2025. Nyuma yaho rero abarwanyi bihuriro Alliance Fleuve Congo M23 bafashe umujyi wa Goma ndetse na Bukavu. Ariko dusubira inyuma gato, kuva ku itariki ya 27 nta muntu watekerezaga yuko M23 ishobora kuzafata Goma ikaba yahamara igihe kingana n'ukwezi. Byigeze kubaho 2012, ariko icyo gihe ngo byaragoranye cyane kubera yuko MONUSCO ndetse n'ingabo za SADC bayirasheho amajya n'amaza barabashwiragiza rwose mu kanya nk'ako guhumbya. Bamwe bisanga binjiye ku butaka bw'u Rwanda, abandi barapfuye, abandi binjira ku butaka bwa Uganda. Icyo gihe M23 yahise inacikamo kabiri nyine, ariko kandi baza kongera kwisuganya bahagurukira ku butaka bwa Uganda 2021 baratera. Umuvugizi wa Lamuka Prince Penge kuri uyu wa kane Mata yatangaje yuko rwose amasezerano Tshisekedi ashaka kugirana n'ubutegetsi bwa Amerika ameze nko kugurisha umutungo wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nyamara hakabaye habaho ubufatanye bufitiye inyungu buri ruhande. Yagize ati, amabuye y'ingenzi y'igihugu cyacu ashobora gushira rwose kandi ubufatanye bwose bwabaho bukwiriye cyangwa se bukwiye kubyitaho. Kubw'ibyo amasezerano Felix Tshisekedi ashaka kugirana n'igihugu cyo muri Amerika nta kindi ari cyo keretse kugurisha umutungo w'igihugu cyacu. Abanyekongo ntibabishaka rwose. Epenge yatangaje yuko Tshisekedi yakoze ikosa rikomeye cyane ryo kutubaka igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu gihe cy'imyaka 5 amaze ku butegetsi. Agaragaza yuko rero kwibwira yuko ingabo za Amerika zizamufasha kurinda iki gihugu kubera yuko azatanga amabuye y'agaciro ari ukwibeshya ndetse gukomeye cyane. Ati, gutanga amabuye y'agaciro kugira ngo uhabwe umutekano ni ikosa rikomeye cyane. Leta ya Felix Antoine Tshisekedi Chilombo itarigize cyangwa se itaragize icyo ikora kiretse kubyina no kuririmba mu myaka 5. Ati, baraceje karava nta kindi bakoze.
aho guteza imbere politiki y'igihugu cyangwa se politiki y'ingabo. Rero yizera yuko umutungo waguranwa ubuzima cyangwa se uburinzi bw'igisirikare cy'Amerika. Rero Bulldogs yagaragaje yuko iterambere ry'ubukungu ritashoboka rwose mu gihe umutekano wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo utameze neza, bityo yuko Amerika rero ishyigikiye yuko cyangwa se intambara yo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ihagarara. Hari M23 ikomeje kurwana uruhenu cyangwa se ikomeje kurasa ku gisirikare cya Kongo amajya n'amaza. Mu mpamvu M23 irwana, bavuga yuko bari kurwanira uburenganzira bwabo na bene wabo bamenenganishijwe muri iki gihugu, ndetse n'ubutabera kino gihugu kitakibasha gutanga mu burasirazuba bwa kino gihugu. Ni Tshisekedi ngo ufite ibiro, ariko kandi ibiro bya Tshisekedi ngo bikoreshwa nk'aho ari ibiro by'abanyamahanga kubera yuko ikintu kinini abikoresha nta myanzuro mizima afatiramo. Buri munsi Kinshasa niho presidence yaho twumva ngo hateraniye mu inama za hato na hato, inama y'abaminisitiri itunguranye, inama y'umutekano itunguranye, inama yiga ku bukungu itunguranye, inuko inama zigasimburana umunsi ku wundi, ariko imyanzuro ngo ifatirwa muri izo nama nta musaruro n'uyu na mutoya itanga. Mukanya nka kugumbye mu gihe izo nama zateranye ngo tugahita twumva abandi bava amahanga binjiye mu biro bya Tshisekedi rwose ngo baje kuganira uburyo bazamufasha kugarura cyangwa se kurinda ubusugire bwa kiriya gihugu. Ngo niwe mutegetsi muri Afurika wagaragaje inenge zikomeye cyane mu bijyanye no gucunga ubusugire bw'igihugu, kwiyambaza bagashaka buhaki cyangwa se kwiyambaza abanyamahanga, avuga yuko byanga bikunda agomba kubatura ibibazo biri mu gihugu cye, akaba ari we bagomba kugira uruhare mu kubikemura. Uwanenze Tshisekedi wese rero ashingira ku kuba ngo atarigeze yifuza guhuza imbaraga n'amaboko na bene wabo b'abaturage bo mu karere ngo bikemurire ibibazo. Tshisekedi kandi ngo bagiye agira itonesha ivanguramoko ndetse n'icyene wabo, ngo biri mu bintu byatumye igisirikare cye kidigadiga cyangwa se kishegajega. Ni umugabo kandi ngo n'igisirikare ntabwo kimwiyumvamo n'aka na gato, ngo niyo mpamvu mwagiye mwumva ku rugamba akenshi birukanka bagata imbunda bakazijugunyira umwanzi bakigendera. N'abagabo Tshisekedi yashyize ku butegetsi barimwe ba Jean Pierre Bemba aherutse guhananura mu nzego z'igisirikari n'abandi batandukanye, ngo ni abantu badafatitse ku bijyanye n'umugambi wo guteza imbere Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ngo ni abantu bose bari gushaka intebe ishyushye kuruta izindi. Ubwo ni umwanya wa perezida, yaba uyu Jean Pierre Bemba yigeze kwifuza kuba perezida, yaba perezida w'umutwe w'abadepite uyu nguyu Vital Kamerhe nuko bimeze, n'abandi batandukanye bose ngo ni abantu bari bifitiye ishyushyu cyangwa se n'ubundi bishakiraga kwicara aho Tshisekedi yicaye. Kubw'iyo rero ngo baramunaniza cyangwa se bakunda kumugora mu rwego rwo kugira ngo agaragare nk'aho ari we nyirabayazana w'ibibazo byose bibera ku butaka bwa Kongo. Abumvise yuko abanyekongo aribo bahagurutse kugira ngo basese amasezerano Amerika ishaka gukorana na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, benshi bahise batangira kubyamaganira kure bagira bati oya, nanone n'u Rwanda rubakoresheje manipulation y'u Rwanda namwe ibagezemo. Ni ukuvuga ngo buri kintu cyose cyamaganwe ku butaka bwa Kongo ubwayo ngo cya kibazo gikomeye cyayo cyo kurebera ibibazo kure nihita yumva yuko ari abanyekongo bari kwirebera kure, ahubwo ivuga yuko ngo ari u Rwanda rwabikoze, rwishyuye amafaranga, harimo abantu bakorana n'u Rwanda, harimo abagambanyi n'ibindi nk'ibyo byose. Nuko abandi bati u Rwanda rurakomeza kwitsindira ibitego nyine rwiturije, ndetse ruri no gukomeza gukataza mu iterambere ryarwo, kubera yuko aka kanya turi kuvugana inama yiga ku bijyanye no gukoresha ubwenge karemano yari maze iminsi ibera ku butaka bw'u Rwanda rwose. Ibi rero biragaragaza yuko Tshisekedi ngo ntashobora gukandagira ahangaha kubera yuko ari mu Rwanda, ari iwabo w'umwanzi we. Ibi byose nyine ngo u Rwanda rukataza nawe akomeze gukataza ajya mu majyepfo cyangwa se asubira inyuma, icyo bita gukura nk'isabune. Reka bitume duhita twinjira ku makuru avuga yuko Perezida Paul Kagame yaganiriye n'umuyobozi wa komisiyo ya African Union igizwe n'ibihugu nyamuryango birenga 50 hano ku butaka bwa Afurika, ariko bagiye bayinenga kugira icyuho gikomeye cyane kutabasha kuzuza inshingano nk'umuryango ukomeye cyane ubarizwamo kandi ibihugu byinshi nabyo bikomeye. Reka turebe. Perezida Paul Kagame ku gicamunsi cyo kuri uyu wa kane Mata 2025 yakiriye umuyobozi wa komisiyo y'umuryango wa Afrika yunze ubumwe African Union Mohamed Ali Yusuf. Rero baganira ku buryo amahoro yaboneka mu karere. Perezida Paul Kagame na Mahmoud baganiriye cyangwa se bagiranye ikiganiro mu gihe abakuru b'ibihugu byo muri Afurika bakomeje rwose gushakira uko intambara yo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yahagarara. Rero baganiriye kandi ku musanzu u Rwanda na African Union byiyemeje gutanga kugira ngo Afurika iyoboke rwose impinduramatwara yikoreshwa ry'ubwenge buhangano, icyo twita artificial intelligence. Muri gahunda y'iterambere, Mahmoud Ali Yusuf ari mu Rwanda kuva ku wa 3
gatatu Mata, aho rwose yari yitabiriye inama mpuzamahanga ku ikoranabuhanga ry'ubwenge buhangano muri Afurika, yabereye rero ku butaka bw'u Rwanda i Kigali. Iyi nama ni imwe mu bikorwa bikomeye leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yari yararwanyije amajyanamaza. Kinshasa ntabwo bifuzaga yuko hari ibikorwa mpuzamahanga byakongera kubera ku butaka bw'u Rwanda. Mwabibonye yuko rwose ngo turi kwitegura imyigaragambyo ikakaye y'abadepite hano ipari ku butaka bw'u Bufaransa. Ubu nabyo turategereje turebe niba nta muntu n'uyu n'umwe uzaca haruguru kugira ngo nabyo abirwanye. Rero uko Kinshasa ngo yakomezaga kwamagana no kuvuga yuko nta nama zigomba kubera mu Rwanda, baricara mu gihe bakiri guterana utugambo bakajya kumva inama mbatura mugabo cyangwa se inama karabutaka, n'ubundi u Rwanda rurayakiriye. Ubwo yatangizaga ku mugaragaro iyi nama, Perezida Paul Kagame yavuze yuko ubwenge buhangano bugira uruhare mu guhanga udushya kuba cyangwa se bukanihutisha iterambere ry'ikoranabuhanga, kandi ko inyungu zabwo rwose zigaragara mu nzego zose muri rusange. Ibingibi rero ngo Afrika igomba kubiyoboka cyangwa se kumva yuko ari uburyo bushya bwo kwigobotora inzitizi zose zari zisanzwe zigaragara ku butaka bwa Afrika. Mu ntambara ikomeye n'ubundi u Rwanda ruri kurwana mu rwego rwo kugira ngo narwo rubashe guhagarika bakomeje kurwibasira no gushaka kurushyira hasi, reka twinjire ku bijyanye n'ibikorwa by'abasenateri ku butaka bw'Ububirigi. Ku mutwe w'inkuru ugira uti gusenya FDLR, ikinyoma cy'Ububirigi, ndetse kugereka ku Rwanda cyangwa se kugereranya u Rwanda n'Uburusiya, ibyo abasenateri b'u Rwanda basanze i Burayi rwose kuri buriya butaka. Senateri Usta Kayitesi yatangaje yuko yatangaje ko mu ngendo baherutsemo mu bihugu by'i Burayi basanze rwose bumva ibibazo byo mu karere u Rwanda ruherereyemo mu buryo bucuritse cyane rwose, ku buryo barugereranya n'Uburusiya, naho Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikagereranywa na Ukraine, nyamara ntaho bihuriye na hato. Gusa bemeza yuko gusenya FDLR byaba umuti urambye w'iki kibazo. Urumva nyine ibibazo barabifata bakabivangavanga. Rero iyi ngendo itsinda y'abasenateri cyangwa se bya Sena y'u Rwanda ryasuye ibihugu by'i Burayi birimo Denmark, Swede, Norvege, Finland ku itariki ya 10 kugeza ku ya 15 Werurwe 2025. Senateri Kayitesi wari uyoboye iri tsinda rwose yabwiye inteko rusange ya Sena ku wa 4 Mata 2025 yuko mu byo basobanuriye inteko zishinga amategeko, abaminisitiri n'abandi bayobozi rwose harimo n'ibibazo byo mu karere cyangwa se bagamije kubereka ukuri n'icyatumye rwose u Rwanda rushyiraho ingamba z'ubwirinzi. Ati twasanze hari ababyumva ariko ngombwa ko FDLR rwose isenywa kugira ngo hashoboke kuboneka umuti urambye ku mutekano w'iki gihugu, kandi banashyigikiye rwose yuko uburyo bwo kuvuga ikibazo cyo muri aka karere cyane cyane Denmark yavuze yuko rwose ibyo bisobanuka kurushaho kugira ngo rwose abantu bose cyangwa se kugira ngo abantu bose boye gutanga umuti utarambye. Ati ntabwo ari byiza gukomeza kugoreka imvugo kuri ubu butaka bwa Kongo. Senateri Kayitesi yahamije yuko rwose baganiriye babonaga yuko ibihano byagiye bifatirwa u Rwanda bitari bikwiriye n'aka na gato. Niba mubyumva neza no ku butaka bw'u Burayi hari ababona yuko ibihano byafatiwe u Rwanda ari amafuti. Ati hari n'abavuga yuko ari ngombwa yuko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo iganirizwa kugira ngo rero ishobore kubahiriza ibyemejwe n'uburyo nyafurika bwo gushaka ibisubizo byemejwe n'abakuru b'ibihugu bya East African Community ndetse na SADC. Abasenateri b'u Rwanda bagaragarije abanyaburayi yuko badakwiriye kubogamira ku ruhande rwa Kongo isabira u Rwanda ibihano, nyamara hari abacancuru b'abanyaburayi rwose bagaragaye cyangwa se hari abacancuru b'abanyaburayi bagaragaye hariya kuri buriya butaka. Rero ibikorwa byo gutwika ambasade y'u Rwanda n'izindi ziri i Kinshasa n'ibindi bitamaganwa rwose n'Uburayi kandi bose babyibonera. Ati ko tubizi neza yuko abacancuro bari muri Kongo banagaragaye kuki ari nta muntu uvuga ku bihano, kandi dufite amategeko rwose mpuzamahanga
mpuzamahanga abuza gukoresha abameriseneri cyangwa se abacancuro. Rero hari abacuritse iki kibazo. Senateri Kayitesi yavuze yuko hari abanyaburayi rwose bacuritse ikibazo cy'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bitirira ko u Rwanda ko ngo rushaka kwigarurira ibice bya kiriya gihugu. Ati muri biriya bihugu bamwe babafashe ikibazo baragicurika rwose. Wumvaga bavuga yuko u Rwanda cyangwa se wakumva ari kuvuga u Rwanda noneho ngo rwabaye nk'Uburusiya, Kongo ikaba nka Ukraine, bityo u Rwanda rurashaka rwose gufata ibice bya Kongo rukabyigarurira rwose nk'uko inkuru y'Uburusiya ivugwa hariya mu Burayi. Wari umwanya rero wo kuganiriza tukababwira tuti dore ibibazo u Rwanda rufite. Hari ibibazo bya Kongo bituma umunyekongo uri aharenze cyangwa se uri aharenze za Kivu atunzwe n'amadolari ya Amerika ari munsi y'abiri ku munsi. Rero Ububirigi bwakwirakwije ikinyoma gikomeye rwose kirafata. Senateri Kayitesi yavuze yuko abenshi muri bo baganiriye cyangwa se basangaga bazi ukuri kw'ibibazo, ariko hakabamwo ibinyoma byakwirakwijwe n'Ububirigi. Ati ibihugu bimwe twasanze Ububirigi rwose bwarabigezeho cyane kandi bwarabihaye umurongo wabwo. Rero mukaganira akavuga ngo erega birumvikana ariko dufite aho duhagaze nk'abanyaburayi. Hari rero bamwe twagize amahirwe, umuntu turamubwira tuti bagenzi bawe batubwiye yuko rwose bafite umurongo nk'abanyaburayi. Rero aravuga ati ariko ntitwe cyangwa se ariko nitwe banyaburayi cyangwa se nitwe banyaburayi rwose, kubera iki tugomba kwemera ibyo abandi batubwira? Ubwo urumva ko hari abanyaburayi bamwe bagira bati ntitugomba kugendera ku by'abandi batubwiye. Byari n'amahirwe yo kubabwira yuko rwose amateka Ububirigi bufitanye n'aka karere cyane cyane u Rwanda na Kongo bidahura rero, cyangwa se bidaha Ububirigi uburenganzira bwo kubaha ibitekerezo by'uburyo bifata. Rero abenshi bakavuga bati rero uko Uburayi buteye turi uko Ububirigi ari bwo buzi akarere muturukamwo. Rero kubera yuko ari bwo bubazi cyane, ubundi umurongo bwajyaga butanga niwo dukunda kugenderaho kuko nibo bafite n'abakozi benshi cyane bari mwaka karere. Muri kumva neza yuko ingaruka zo kuba twarakoronijwe n'Ububirigi nazo ziracyakomeza kutugendaho. Abasenateri rero bahamije yuko kuba barabashije rwose gusobanurira iby'iki kibazo bizatuma Ububirigi buzakomeza kwifata nk'aho ari bwo soko y'amakuru ku Rwanda ndetse n'akarere. Sena y'u Rwanda yemeje yuko hakwiye rwose kongerwa uburyo amatsinda atandukanye agira cyangwa se agirana ubucuti n'ibiganiro bituma gahunda zirebana n'u Rwanda zumvikana mu bihugu bitandukanye. Reka dushime iki gikorwa rwose Sena y'u Rwanda yaba yarakuriye kuri buriya butaka, kuko niba mubyumva neza abenshi baragendera ku byatangajwe, byasobanuwe ndetse na principe zashyizweho n'aba Babirigi, nabo bakikiriza bagira bati Ababirigi nibo babakoroneje, nibo bafite abakozi benshi aho ngaho, mbese nibo babazi. Biroroshye yuko ibyo batubwiye tugomba kubigenderaho tukabyubaha ndetse tukanabifata uko nguko, kuko turabyumva neza yuko ari bo babazi babeshyera. Reka dushyira akadomo ku makuru yacu ya mbere. Ahangaha andi makuru araza kuza mu masaha ari imbere. Nimukomeze kubana natwe muze guhambura.